penuh dengan cacian makian, penuh dengan keaiban. Kena bu dengan penyokong sendiri di Bukit Jalil. Saya turut ada di stadium. Memalukan, memalukan. Malaysia memang bernasib malang daripada awal lagi. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, sialnya Malaysia tidak itu seri, tidak itu menang. Timnas Harimau Malaya selalu mendapat kecaman dari fan-fannya sendiri. Kemarin melawan Kamboja dengan skor seri 2-2 juga mendapat kecaman. Dan kali ini Malaysia bermain dengan Timor Leste dengan skor 3-2. Kemenangan atas Malaysia, Timnas Harimau Malaya juga mendapat kecaman dari fan-fannya sendiri. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Draw 1 menang, gak tanggung-tanggung Malaysia bawa 9 pemain naturalisasi sekaligus. Ya, kita cek ya. Yang pertama Matthew Davis, usianya 29 tahun dari JDT. Paulo Josue, 35 tahun dari Kuala Lumpur FC. Daniel Ting, 32 tahun dari Sabah FC. Dion Coles, 28 tahun dari Buriram, Thailand. Noah Lain, 21 tahun, main di klub Selangor FC. Insa, 38 tahun, main di klub JDT. Stuart Wilkin, 26 tahun, main di Sabah FC. Romel Morales, 27 tahun, main di JDT. Sergio Aguero, 30 tahun, main di Sri Pahang FC. Menurut kalian, dengan 9 pemain naturalisasi sebanyak ini di Malaysia, mereka imbang dari Kamboja dan menang tipis dari Timor Leste, apakah cukup worth it? Tidak ada peningkatan, tanya serumpun. Akhirnya guys, epic comeback Israel gitu ya, buset. Dan meskipun harus dibantu wasit untuk mengalahkan Timor Leste guys, gua sebagai penyokong Malaysia nomor 1 Indonesia tetap bangga dengan hasil ini cuy. Buset dah guys. Alhamdulillah guys ya, ini kemenangan pertama untuk Malaysia cuy di Piala AFF tahun 2024 guys. Buset dah ya, meskipun gitu ya dibantu sama wasit dikit lah, nggak apa-apa lah ya, tipis-tipis gitu ya, buset dah. Dan akhirnya guys ya, Malaysia mengeluarkan naturalisasinya untuk bisa mengalahkan Portugal KW cuy. Iya guys, kalau misalkan ingin menang sama Portugal KW ya harus sungguh-sungguh lah, buset dah, harus sungguh-sungguh gitu ya, nggak boleh setengah-setengah. Malaysia, tahniah Malaysia ya. Semoga aja guys Malaysia bisa masuk semifinal ketemu dengan King Indo cuy. Aduh, dengan tim Timor Leste pun boleh hampir terciduk. Ulah apa nak jadi dengan Harimau Malaya kita ni. Nasib baik comeback. Nasib baik menang katanya. Kalau tak penuh dengan cacian makian, penuh dengan keaiban. Okey. Tapi baguslah dia orang menang, dan baguslah dia orang menang dengan ialah gameplay memang ke laut lah, tapi ada comeback tu kira okey lah. Dan harapnya diorang lepas ni memang di babak pertama Malaysia ketinggalan 1-0. Salah tim tu kecil macam Timor Leste ke apa kan. Tapi di babak kedua Malaysia comeback sebab ya. Kita dah dapat satu kemenangan dan kita belakang Thailand lah. Kalau Thailand menang satu lagi game, kita berada di belakang Thailand. Sementara Malaysia di grupnya di urutan kedua dan Indonesia sekarang. jadi juara pertama sebelah sana. Mungkin tapi kan udah main 2 kali. Akan berlaku dekat semifinal. Sementara Thailand belum. And sebenarnya aku tengah travel sekarang ni. Tak tahu korang boleh nampak kat belakang ni. So aku sebenarnya tak sempat pun nak tengok game. Even game-game lepas ni untuk group stage pun aku tak dapat tengok sebenarnya. Masih males. So kalau ada video yang tak upload, review Malaysia, review Indonesia, minta maaf awal-awal. Itu saja guys. Macam biasa, yang belum follow akaun Wibro, tekan butang follow. Kita harap pemain dan jurulatih skuad Harimau Malaya, skuad kebangsaan Malaysia dapat belajar sesuatu daripada 2 perlawanan awal di Piala ASEAN Mitsubishi Electric ni ya. Pada perlawanan pertama kita seri 2 sama dengan Kamboja 8 Disember, dan malam tadi kita bergelut umpama bangkit dari kubur tau, sebelum menang 3-2 ke atas Timor Leste. Ya. Come on lah. Seperti bangkit dari kubur. Skrip hampir sama. Kita leading, kemudian kena.
Dengan Kemboja pun sama, kita leading, lepas tu kena 2-1 dan nasib baik draw di Phnom Penh. Malam tadi kita leading 1-0 sebelum kena 2-1 sehinggalah rehat. Sehinggalah rehat kita kena 2-1 dan kemudiannya bangkit dengan 2 gol menerusi Paulo Jose untuk menang 3-2. Kena bu dengan penyokong sendiri di Bukit Jalil. Saya turut ada di stadium. Memalukan. Tapi nonton sepi mungkin kayaknya. Terlalu yakin. Selepas Thailand belasah Timor Leste 10-0, kita pun ingat kita boleh menang mudah. Rupa-rupanya kita terpedaya. Mungkin kita terlalu selesa. Anggap rendah, pandang rendah lawan. Dan inilah yang berlaku. Macam main bola, macam baru jumpa bola semalam. Basic dalam bola sepak, tahan, passing, semua hancur ke laut. Teruklah permainan yang teruk Malaysia malam tadi lah. Sehingga kena bu dengan penyokong sendiri. Harap boleh belajar dan ambil iktibar apabila kita menentang dengan Thailand di Bangkok pada Sabtu ni. Oh, Sabtu tak payah cakap lagi ini pasukan kedua ke apa. Kira-kira Malaysia tumbang. Siapa saja yang diberi peluang mewakili negara harus bermain demi lencana di dada, demi nama skuad kebangsaan. Ayuh. Urusan yang 2 perlawanan ni lah. Kita tengok 2 perlawanan ni dah cukup dah untuk skuad Harimau Malaya ni. Macam mana kita punya tim kita ni lah kan. Kau rasa kita sampai grup je ni, dan lepas ni kita jumpa Thailand. Masak kita ni. Tapi walaupun aku ni cakap awal-awal dengan korang, jangan harap sangat. Ini skuad yang Thailand kemarin sama Timor Leste 10-0. TMJ pegang. Tengoklah macam mana dibersihkan. Timor Leste sama Malaysia 3-2. Ini skuad yang Malaysia tambah ketar-ketir ni. Nanti lepas ni kau tengoklah. Korang kena susah dulu lah. Mana korang kena susah dulu lah. Kau layan je lah game-game ni. Kalah ke menang, aku ni dah macam dah tahu hati, dah biasa lah kalah menang. Sebab aku lagi-lagi aku ni FMU. Dah biasa lah kalah ni kan. Malah ketawa. Korang kalau nak rasa kalah jadi FMU. Aku lagi menggalakkan ramai lagi lah skuad yang malah jadi FMU. Dengan biasakan kekalahan. Nanti kan kalah ni dah tunggu biasa. tanggal 15. Nanti kan ada perubahan. Okay guys, korang komen pendapat korang lah untuk skuad Harimau Malaya macam mana. Aku rasa sampai grup je lah ni. Lepas tu kita balik. Lepas tu settlekan. Lepas tu coach baru sampai. Coach pemati belah lah. Aku pun nak sangat dia ni belah. Okay guys, untuk Piala AFF kali ni, Malaysia memang bernasib malang daripada awal lagi. Apabila tak dapat pemain-pemain yang sepatutnya menggalas harapan peminat-peminat Harimau Malaya di Piala AFF ni. Lepas tu dengan isu jurulatih yang ditamatkan kontrak selepas AFF ni berakhir. Maknanya coach yang sekarang ni dia dah tahulah dia akan dipecat. Senang cakap kan, dia akan dipecat selepas AFF. So mungkin dia pun rasa macam tak sedap kot nak melatih. Sebab kan dia dah tahu dah dia habis ini mau dipecat. Lepas tu dengan keadaan FAM yang kacau bilau, menunggu untuk peralihan tampuk kuasa di atas, sikit merencatkan di peringkat awal persiapan pasukan Malaysia dikala liga masih berlangsung dengan hebatnya. Lagilah susah nak bagi player. Lepas tu bila dah dapat senarai player, hari ni lawan Timor Leste 2 orang pemain tak ada sebabkan semalam ada game di antara Penang dan juga pasukan mana aku tak pasti. Okay, 2 orang pemain pertama tak dapat main, Syamil Kuti dengan Adib tak dapat main. Lepas tu pula game dengan Timor Leste ni, bagi aku Malaysia bernasib baik. Okey, dengan serba kekurangan, tapi Malaysia mampu untuk tumpaskan Timor Leste yang sepatutnya Malaysia henyak Timor Leste. Tapi alhamdulillah lah, janji Malaysia menang dan masih
di landasan yang tepat untuk pergi ke peringkat seterusnya seperti dalam carta nomor 1 sekarang, posisi 1 sekarang. So, karena udah bermain 2 sendiri, 2 kali ya. Lepas ni, yang lain masih 1. Akan bertemu dengan Thailand tau. Gergasi ASEAN. Kecuali Timor Leste. Dan aku rasa sekali lagi Malaysia akan kehilangan player. Korang bayangkan hari Jumaat ni ada game antara JDT dan juga KL. Adakah KL akan panggil balik pemain dia? Sedangkan hari lepas tu Malaysia akan bertemu dengan Thailand. Sehari selepas tu pula Sabah akan bertemu Kuching. Sabah pula. Adakah Sabah dan Kuching akan memanggil pemain-pemain dia orang juga? Korang bayangkan Malaysia lawan Thailand, siapa yang nak main? Tapi tak tahulah kan, dia lepaskan ke ataupun dia panggil balik ke apa kan. Kalau dia orang panggil balik, of course dia takkan main dengan Harimau Malaya. Sebab dia hari Jumaat dah game. Okay, dah tentulah pemain KL City tak dapat turun. Mungkin lah kan. Lepas tu sehari selepas Malaysia tu pula Sabah bertemu dengan Kuching City. Dua-dua tu ada pemain kebangsaan. So adakah akan berlaku seperti Penang hari semalam, okay, yang mengambil pemain dia balik untuk perlawanan dia semalam, dan hari ni 2 orang pemain tu tak dapat main. Aku tak tahu nak cakap apa. Aku rasa Malaysia berhasil malang. Okay, cubalah yang terbaik setakat apa yang ada, dan seterusnya aku rasa kalau dah sampai tahap macam ni lah kan, aku rasa baik Malaysia tarik diri je lah. Senang, tarik diri lagi bagus lah kalau macam ni. Jangan memalukan negara, tarik diri je, senang. Paling lucu, sebelum pertandingan mulai, tetamu Astro Arena boleh yakin prediksi menang 7-8-0. Dia pikir Timor Leste ini tak ada kaki kah? Satu saja, memalukan. Sepanjang sejarah saya dalam 30 tahun menonton tim negara sendiri, kali ini saya tertawa menonton gameplay Harimau Malaya. Harapannya terlalu tinggi. Tertawakan sangat-sangatlah anggap mengaibkan. enteng. Sakit tuhnya di mana-mana. Jangan sebut-sebut Konoha, level mereka jauh, mereka mengalahkan Arab. Itulah, tak irikah kita ini melihat Konoha sudah maju ke depan, tapi Harimau Malaya semakin mundur dan meredum. Tak payah mainlah lawan Thailand. Buruk sekali mainnya, baguslah itu tak perpanjang kontrak pelatih ini. Pemilihan pemain dan taktikal merapuh. Sepanjang hidup aku tak pernah melihat Timor Leste mendahului gol sampai 2 gol di atas Malaysia. Pelatih skuad pengurusan sepak bola yang terburuk dalam sejarah sepak bola Malaysia. Kepada TMJ tak payahlah tunggu tanggal 15 itu, revolusikan sajalah setelah pertandingan ini. Gila, emosi memalukan. Main seperti ini, seriuslah. Tahap permainan kita ini lebih buruk dari Timor Leste. Kalau jumpa Thailand, silap-silap kalah 20-0 tanpa belas kasihan. Bukannya makin maju, tapi makin membodohkan diri sendiri. Sadar tidak mereka itu bawa nama Malaysia? Jangan sampai rakyat lebih malu melihat mereka daripada melihat berita. Zaman kemerosotan sepak bola Malaysia, level-level kampung patut pun layak kena bahan oleh Indonesia. Kepada pengulas-pengulas Astro Arena yang prediksi 8-0, 7-0, 10-0, kalian memang lucu. Pertahanan buat apa rame naik ke atas, kena counter terus lost marking. Mentang-mentang lawan Timor Leste auto semua mau cetak gol. Bila sudah kebobolan buat muka kesal. Midfielder satu pun tak bisa pakai. Sayap kanan itu bagaimana bisa terpilih? Sudahlah, asyik main belah dia saja. Satu hasil pun tak ada. Betul tak puas hati persembahan malam ini. Second half kalian bantailah Timor Leste 22 pun masih tak bisa obati hati yang luka. Lebih baik rasanya tahun ini tarik diri saja daripada dipermalukan gitu saja. Betul sudah, itu pemain kita ini standar Liga Kampung, bukan pelatih Pau yang tak bagus, tapi standar pemain Liga Kampung. Tak apalah, aku hanya mau tunggu 15 ini saja. Sudah beduk dengan pemain Liga Kampung ini. Main sambil lewat, terlalu pandang rendah pada Timor Leste. Tunggu TMJ take over farm baru nak main-main betul mungkin. Harus ada leader seperti TMJ ini baru mau main betul-betul, kalau tak entahlah. Prediksi Malaysia tak lolos babak grup ini selama tinggal. Tak payah masuk AFF ini kalau mau bawa skuad seperti ini, jatuhkan air muka saja.
Oke guys, demikian beberapa cuplikan video kecaman dari fan-fan Malaysia terhadap timnas Harimau Malaya atas permainannya, tidak itu seri ataupun timnas Harimau mendapatkan kemenangan seperti semalam melawan Timor Leste. Kemarin melawan Kamboja seri 2-2, timnas Harimau Malaya juga dikecam oleh fan-nya sendiri, dan kali ini Malaysia mampu menundukkan Timor Leste dengan skor tipis 3-2. Semua ini mendapat kecaman dari fan-fan Malaysia karena mungkin ekspektasinya ataupun harapan mereka terlalu tinggi dalam pertandingan Malaysia menghadapi Timor Leste dan juga Kamboja dengan peringkat yang mungkin jauh di bawah Malaysia. Mungkin hal inilah yang menimbulkan sikap meremehkan lawan-lawan dari Malaysia sendiri. Sebelum pertandingan tentunya para fan Malaysia ataupun para pundit Malaysia sudah memprediksi bahwasanya kemenangan pasti akan diraih Malaysia dengan kemenangan yang telak, seperti halnya Thailand kemarin bisa mengalahkan Timor Leste dengan 10-0. Tentunya hal ini juga menjadi harapan para fan-fan Malaysia. Ternyata apa yang terjadi permainan semalam, Timor Leste cukup bagus sekali. Bahkan di babak pertama Timor Leste mampu masukkan 2 gol meninggalkan Malaysia dengan skor 2-1 di babak pertama. Akan tetapi ketika memasuki babak kedua, Malaysia comeback dengan mengejar hingga peluit akhir menjadikan skor menjadi 3-2, kemenangan tipis untuk Malaysia. Tentunya dengan kemenangan tipis inilah yang menyebabkan fan-fan Harimau Malaya sangat kecewa berat dengan tim kesayangannya yang digadang-gadang sebagai salah satu tim sepak bola terbaik di Asia Tenggara. Dan dengan pertandingan melawan Timor Leste ini, Malaysia sekarang ini berada di posisi pertama dengan 4 poin, masih melampaui Thailand yang masih bermain 1 kali. Oke guys, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.